Mae'n gychwyn o'r datganiad sef bod y cyfarfod yma yn cael ei roed ar ffedryn ac bydd ar gael am un unwaith ymlaen. So, bydd yn hapus gyda hyn, byddewch yr cyfarfod yma. Iawn, reit. Chdi, a croeso chi i gyfarfod awdurdod parc Cenedlaethol Eryri. Wan, i ddechrau, sa rhywun di ddeud ymddeiriad? Oes, Ifan Flynn Lloyd, Mia Owen, a Naw O'Neill Thompson. Iawn. Ni ymlaen i weld llafar gan y prif weithredwr. Sgynna fi dweud, da ni isio, mae fi a'r prif weithredwr wedi bod yn un lle, dwi'n eisiau bod yn ddwywaith, dim mae'r prif weithredwr am Iawn, diolch Cadeirydd. Jyst dipyn o bethau, jyst o wrach sydd o ddiddordeb i chi sydd wedi digwydd dros yr wythnos a dwytha yma neu sydd wedi digwydd ddim llawer, beth o poeni. Jyst tynnu'ch sylw chi gath ni gynhadledd economi yn weld gynaliadwy uned ag Eryri nôl fis Chwefror ac oedd o'n hynod llwyddiannus, oedd o'n adeiladu ar y berthynas crys rhwngddo ni a'r Cyngor Sir a Cyngor Conwy erbyn rwan hefyd yn y maes yma nath yr gynhadledd gwerthu allan yn syth, oedd yna dipyn o bobl yn y sesiwn yn Bangor, felly jyst diwrnod adeiladol iawn. Parhau efo'r gwaith cadarnhaol yna fydden ni. Digwyddiad arall, sawl un ohonoch chi yna, yn y diwrnod datblygu aelodau, gobeithio gath chi fydd o hwnna, gath ni allan fel mae yn ymwybodol athyn ni pen y pas ac i'r canolfan yn Betws y Coed, o'n i'n teimlo bod hwnna'n sesiwn da i chi gael gweld materion trafnidiaeth y parc yn ogystal â'r trafodaeth ar elfennau masnachol y parc, a fyddwn ni'n dod â papurau ger bron chi fel aelodau ar ochr masnachol yn eitha fuan hefyd, so gobeithio gath chi fydd o'r sesiwn yna. Gwybodaeth i chi gallwn ni sesiwn galw fewn ar Plas Tân y Bwlch ar dechrau mis Ebrill, na i gyfeirio rhywfaint at hwnna yn y papur dwi'n cyflwyno ar Plas heddiw, ond o'na dipyn o ddiddordeb a pawb yn falch iawn bod ni'n cadw yn y lŵp ar bethau a bod ni'n cael yn gweld yn gwrando o'r adborth cryf hwnna, eto na i gyfeirio at hwnna yn y papur ar Plas. Dwi'n mynd i'r Peak District ar ôl y cyfarfod pnawn yma. Mae gen i sesiwn prif weithredwr ac adweinwyr parciau Prydain yn Bakewell yn y Peak District. Felly mae fi a'r Gadeirydd mynd sydd ar ôl y cyfarfod yma heddiw, wel sydd ar ôl y cyfweliadau pnawn yma. Felly nawn ni adrodd yn ôl ar be da ni'n darganfod o fan'na yn y man. Mae'r is-bwyllgor cynllunio cydbwyllgor corfforaethol cyntaf wsos nesaf, da chi'n ymwybodol o'r sesiynau yma, felly mae'r is-grŵp cynllunio cyntaf, felly mi fydd Gadeirydd a finna yn mynychu hwnna i Mawrth nesaf, felly eto nawn ni adrodd yn ôl ar beth sy'n cael ei drafod a'i gytuno yn fan'na. Gwybodaeth chi dydd Iau nesaf, mae yna fforwm cymunedau da ni'n cynnal efo bob cyngor cymuned yn cael gwahoddiad iddo fo. Sesiwn ar-lein ydi o, a mae o dynnu sylw at y ffaith bod y ddau gynllun statudol o parc, sef cynllun datblygu lleol a'r cynllun rheolaeth, cynllun Eryri, maen nhw'n cychwyn yr adolygiad leni, felly mae jyst yn tynnu sylw ni at beth sy'n digwydd fan'na i'r cymunedau, felly gobeithio gawn ni dipyn o'r cyngor a cymuned neu cynrychiolwyr o'r cyngor a cymuned yn mynychu sesiynau yna. Mae Parc Cenedlaethol Triglav, ydych chi'n bod yn fwyaf yna ymwybodol bod yna cynllun gyfeillio rhwng Parc Cenedlaethol Triglav yn Slofenia. Maen nhw'n ymweld ag Eryri mewn bythefnos, felly ganol mis Mai, maen nhw'n dod yma am dyddiau i weld
un neu ddau o'r swyddogion yn trwys nhw'n gwmpas yn dangos nhw y gwaith da ni'n neud yma, felly bydd hwnna'n un diddorol. Ac yn olaf, nath fi a'r cadeirydd fynychu lawnsiad ymysg sawl aelod arall hefyd, oedd Elfed ac Meryl yna hefyd, lawnsiad y peiriant twnelu hefo'r gwaith tanliaru'r peilonau National Grid tu ôl ni fama, oedd o'n ddiddorol iawn. Nath ni weld y TBM fel cael ei alw tunnel boring machine o dan y ddaear yn barod i fynd mewn ffordd, felly bydd hwnna'n cychwyn yn y dyddiau nesaf, a gwaith twnelu sy'n mynd i bara ryw flwyddyn, dod allan o'r strath yr aber, ac eto nawn ni gadw chi yn y loop back diweddaru chi ar pethau sydd yn digwydd efo'r gwaith yna. Mae o'n glam o brosiect mae National Grid yn neud fan'na, ac o'n hynod diddorol i weld o. Ie, dyna ni gyd yn wydiad. Iawn, diolch yn fawr. Yn ymlaen i rhif 3. Sa neb eisiau siarad am hwnnw? Na. Iawn. Yn ymlaen i rhif 4. Datgan diddordeb gan ryw aelod neu rhwyddod yn y rhaglen heddiw. Rwy'n? Neb? Iawn. A ni rhif 5, dwi'n cynnig bod yr nodion yr awdurdod dwytha ar y 5 o Chwechad yn rhoi cywir. Sa eilydd ys gwelwch dda? Eilio. Dydyn yn eilio. A gan i ddangos ys gwelwch dda? Ydy gario? Iawn. Sa'n bach yn codi o'r nodion? Iawn. Nodion yn dda? Neb, na, iawn. Awn ni mlaen i taflan weithredu, wel, aros mae o de. Ie, aros o'r rhestr un mae'r taflan weithredu, da ni'n weld heddiw ma'n bydd, da ni'n allan o'r dyn ni'n cyforiadau gyfer sbysod yn gyntaf, dyna'r gyfer gwrdd arall wedyn o gwaith ydy ar ôl y broses yna, da ni wedi tynnu hwn i ffwrdd o taflan weithredu. Iawn, diolch yn fawr, hwnna'n gwybodau. Rhif 8 adroddiad, da ni'n ôl at Iwan Deall. Ie. Yna gymweld o'r dau annibynnol o bwyllgor. Ie, felly mae'r adroddiad yma, dwi'n ni'n adroddiad blaenorol, bydd gadw i chi nôl yn tachbwyr llynedd, lle na Seattle, cyn cadeirydd y Pwyllgor Safon yma, Sharon Lawrence wedi ymddeol. Cytunwyd bryd hynny, fysa ni yn sefydlu'r panel penodi ac yn dilyn y broses yna wedi hysbysebu neu o'r rheoliadau ac bellach mi nathon ni gynnal cyfweliadau roedd Edgar B ac Mr Williams fel aelod lleug yn bresennol fel panel cynweld. A'r penderfyniad oedd nath ni gyfweld dau, a nath un dynnu nôl y rhestr gennym ni cyn y cyfweliadau. A penderfyniad y panel oedd sa ni yn argymell bod chi fel awdurdod yn penodi Mr Robert Gwilym Lewis oedd yn bodloni gyda gofynion y swydd ac oedd wedi gefndir o fydd i waith y Pwyllgor Safon. Felly yn gyrnod yna ydy'r argymhelliad yn 4.1. Iawn, gan i gynnig ryw fath gyda rhywun? Mwha? Elwyn yn cynnig, John Gill yn eilio. Bydd pob ddangos mwha? Sa'n byd a? Na, na mewn. O. Na, mae'n wedi gario. Mae'n y tic i gynnydd. Iawn, a wedyn da ni'n mynd i at Edward wan, ia? Adroddiad. Mae'n gylch pennaeth eiddo, ia. Diolch yn fawr, Mr Cadeirydd. Ie, dwy sedd wag wedi codi ar yr is-grŵp aseda sydd angen cael ei amgynnull yn yr wythnos nesaf, felly swn i'n hoffi bod ni'n llenwi'r ddwy sedd wag yn dilyn a drefnu'r aelodau. Mae Jim Jones oedd ac Dilwyn Roberts oedd y ddau aelod, lle mae'r enwau fel sydd ar 2.1 yn parhau ac sgwn i ddau enw cynrychiolwyr o'r aelodaeth. Does o ddim byd mewn cylch gorffil yn deud bod rhaid cael unrhyw
drefn i'r cynrychiolaeth o'r aelodau, felly unrhyw aelodau sydd efo mewnbwn o ran aseda adolygu portffolio yn y blaen, felly os gwyn ni ddau yn ysgolch y dda. Iawn, gorau llawr. Mi gael dau enw ysgolch y dda. Na, da chi eisiau cynnig eich hun, ydych chi cynnig rhywun arall? Ti'n fod efo? Ti'n cynnig? Ddau aelod newydd. Ddau aelod newydd? Iawn. Einir arall? Einir? O, Einir. Gai gynnig fy hun? Hei ta. Lwcus o. Mae gen i dri enw. Waw. Dyna, da chi'n penderfynu rhwng y tri sydd wedi cael ei enwebu. Neu da chi yn bleidlais. Ydy arbenigedd, sgynna chi'n arbenigedd yn y maes? Dwi'n cynnig tylu'n enw nôl sydd yn dwi'n meddwl bod yna hwnna i fod newydd efo mwy o brofiad bosib o ran rheoliau sydd yna. Iawn, diolch yn fawr. Sam enw arall? A ni i bleidleisio? Ydych chi eisiau bleidleisio hwnna? Wel, so, jyst yn argymhelliad ydy bod ni yn cael dau enw sy'n deg yn bleidlais pawb yn cysylltu ar hynny. Iawn, pawb yn gytun? Diolch yn fawr. Gadael y cyfarfod i Llomilians, Da. Yn mynd i sôn nôl. Gwrs, gyda dan o'r cyfarfod. So mae'n mynd yn arferol, no ni'n disgwyl yn ddod yn ôl. Dwi'n eisiau disgwyl. Pan da ni'n rhif 10, Rachel ydy ba? Ar y sgrin? Helo, haia. Da chi'n clywed fi'n oce? Chi fi ar llawr? Gwych. Brydaf, heb diolch yn fawr am eich amser bore yma. Dwi'n bles iawn i gyflwyno ein hydroddiad archwilio ISO 260 ar gyfer y blwyddyn ariannol 2022-2023. Byddaf yn cymryd eich bod wedi darllen yr adroddiad ac yn canolbwyntio ar y prif pwyntiau, ond dwi'n mwyn hapus cymryd unrhyw gwestiynau ar y diwedd. Yn gyntaf, byddwch yn falch o glywed ein bod yn bwriadu darparu barn archwilio diamod, sef unqualified, ac bod yr archwilydd cyffredinol am adystio'r cyfrifon ar Brynawn Gwener. Hoffwn hefyd weid diolch i Sian a'r holl tîm cyllid am ei gefnogaeth wrth gwblhau'r archwiliad yma eleni. Fel ydych chi'n gwybod, roedd oedi sylweddol i'r archwiliad diwethaf, archwiliad 2021-2022, oherwydd problemau gyda'r arbrisiad, ac roedd hyn yn golygu bod dechrau archwiliad 2022-2023 hefyd wedi ei ohirio. Fodd bynnag, rwy'n falch ein bod yn adystio'r archwiliad llai na blwyddyn ar ôl yr un diwethaf, felly mi ydyn ni wedi gwneud bach o cynnydd gyda'r amserlen. Mae dal angen cadarnhau amseriad yr archwiliad nesaf, ond hoffwn yn anelu at gwblhau hyn cyn diwedd y flwyddyn, cyn Dolig. Hyn, roedd dal oedi sylweddol i archwiliad 2022-2023 gan nad oedd rhan fwyaf o'r staff oedd yn delio gyda'n amhaliadau a'n cwestiynau ni yn ei swyddi yn ystod y blwyddyn ariannol 2022-2023. Felly roedd hyn yn golygu bod angen mwy amser i dderbyn ymatebion i gwestiynau ac yn aml roedd angen mwy o trafodaeth yn ôl ac ymlaen cyn mynd i raidd problem. Rwy'n gobeithiol iawn bydd hyn yn llai o broblem ar gyfer archwiliad 2023-2024 gan bod y tîm wedi bod yn ei swyddi drwy gydol y flwyddyn ariannol hynny. Yn ogystal â oedi mewn derbyn ymatebion, roedd angen nifer fawr o gyfriadau i'r cyfrifon. Mae'r rhai mwyaf ar y cael ohonynt wedi manylu yn atodiad 3 un hadroddiad, ac yn ogystal i rhain, roedd nifer uchel o welliannau o ma'n welliannau angen i'r cyfrifon i wella ansawdd y cyfrifon yn gyffredinol.
Yn anffodus, mae'r holl gwaith ychwanegol yma i weithio trwy'r cywiriadau yn cymryd mwy o amser, a felly mi fydd angen i ni codi ffi ychwanegol i gymaru ar amcamgyfryd gaethoch chi yn y cynllun archwilio. Does dim gen i'r ffigwr terfynol ar hyn o bryd gan bod dal angen neud bach o waith twtio ar y ffeil ac mwyn adjystio'r cyfrifon, ond byddaf yn trafod hyn gyda Sian a Dewi yn fuan iawn. Felly dyma pam mae fe'n hanfodol bod proses gwirio ansawdd drylwyr yn cael ei gynnal o'r cyfrifon cyn iddynt gael ei drosglwyddo i ni i'w archwilio. Bydd hyn yn lleihau'r nifer o ymholiadau a gwelliannau sydd angen ac yn gwella effaith lonrwydd yr archwiliad, a fydd hyn yn arwain at ffi is. Fel wedais, ni fydd yr archwiliad nesaf yn dechrau tan yr Hydref, felly cymerwch y cyfle nawr i gwario mwy amser ar dynnu set o gyfrifon o ansawdd da at ei gilydd ar gyfer y flwyddyn ariannol 23-24. Byddwn hefyd yn gwneud argymellion o ganlyniad i'r archwiliad yma, a bydd rhain yn dilyn mewn llythyr reoli ar wahân i'r adroddiad yma. Dyna oedd y prif pwyntiau o'n i'n moyn sôn am, felly dwi'n moyn hapus cymryd unrhyw cwestiynau. Diolch yn fawr, sy'n rhywun sy'n beth? Diolch yn fawr, Rachel. Mae gen i cwestiwn, dwi'n meddwl efallai mae'r cwestiwn mae i Dewi mwy na chi, really. Okay. Atodiad 3, da chi wedi anelu fo. Yeah. Mae rhaid i ddweud, pan ys i darllen trwy'r adroddiad, ges i ddipyn o sioc i weld faint o'r gwlediadau o rhaid i gael, a faint o bres o ynddyn nhw. Sa'n wedi disgwyl hyn o gwbl, a dwi erioed i weld hyn yn y gams parc o flaen, adroddiad parc o flaen. Dwi'n gwybod mae'r newidiadau wedi bod yn y pobl sydd wedi bod yn gweithio ar y waith ma lot o newidiadau, felly ond fysa i'n licio clywed y resymau tu'r ôl i hein, a hefyd sy'n ei clywed beth yn ei ymwneud i'n ei sicr bod ni ddim am cael y fath beth yn y flynyddoedd eto, oherwydd i fod yn blunt bod yn embarrass i ni fel awdurdod, a ddylsyn ni ddim bod yn sefyllfa lle da ni'n cael atodiad 3 fel yma, fe gymaint o bres a gymaint o cymgymeriadau fel fi. Diolch. Iawn, dwi'n eisiau pwy sy'n ateb i fi? Ie, dwi'n hapus i gychwyn ar hyn, dwi'n hapus i Sian eisiau panegu wedyn, lle. Ie, dwi'n meddwl, sy'n cytuno efo sioc i mi, dwi'n eisiau yr adroddiad drafft, nath ni dderbyn yr adroddiad drafft, a dwi'n sioc i mi hefyd, wel, gymaint o materion yn coffi yn y rhestr o gyfeiriadau. Ond ydyn ni'n gyd-destun, dwi'n meddwl, ti'n deg, mae bob un corff yn derbyn. Dwi'n gwybod yn un set o adroddiad eisiau 26 heb unrhyw beth yn atodiad 3, so dwi'n hynny gyd-destun. Beth arall yn y gyd-destun ydy, yn y nodiadau mae'r cyfeiriadau nid yn y balance sheet neu yn income and expenditure ei hun. Ond wedi deud hynny, lle. Mae'n amlwg bod na wel, yn y marn i, dwi newydd ar awdurdod nes o flwyddyn a hanner bellach, lle. Bod na dal gyfnod o ansefydlogrwydd wedi bod yn enwedig bod paratoi'r cyfrifon yma. Sian yn gymarol newydd i'r swydd yna newidiadau yna swyddi bod yn wag yn y tîm cyllid. Dwi'n meddwl bod nath Rachel gyfeiriad Sian ar holl tîm cyllid. Dwi'n meddwl cyfynodau i bod Sian ydy'r tîm cyllid wedi bod mwy o lai. Dwi'n fod yn gwbl glir am hynny. Mae'n hwyr yn gyfrifon, bydd maint o mae cyngor sir gorau wneud, lle. Byddech chi'n lot o staff sydd yn cyngor sir yn Conwy neu Gwynedd yn neud hyn, lle. Mae nhw dal yn cwyno bod yna digon o staff yn fanno, lle. Ond o leia, mae gen nhw'r adnoddau i wneud y gwaith, y gwaith gwirio yna yr quality assurance. A dyna'r hyn dwi'n gael allan o be mae Rachel dweud yn ei adroddiad ac wedi dweud ar lafel, ydy'r gwaith y sicrwydd ansawdd yna, lle, sydd ddim wedi gallu digwydd wrth baratoi cyfrifon 22-23. Mae yna mwy o bobl yn y tîm bellach, dwi'n hongiar i ddod mewn dim mowr, dal i fod, lle. Ond mae yna mwy o bobl yn y tîm i wneud y gwaith gwirio yma, lle. Dwi'n meddwl ti'n hefyd, mae yna rei o'r materion yma sy'n codi fan hyn, lle, dim beirniadaeth ar yr chwilwyr o gwbl, ond mae bethau dod allan y lle, dwi'n fango sydd yn rhywbeth sy'n bod yn iawn ers nifer o flynyddoedd, a rwan mae'n cael bigo fyny, fod yn ei beirniadaeth o'r archwiliad, di hynny. Dwi'n meddwl dyma meysydd mae'r chwilio wedi edrach ar trauma herwydd illa, oherwydd materion codi yn y flynyddoedd blaenorol,
bod yna rei mesydd cael sylw penodol gen yr archwilwyr a wedyn di ffindio pethau ddylia ddim di'n fangos yn cyfrifol 22-23 meddwl yn y cysotio blynyddoedd yn gynharach a eto dwi'n eisiau pwyntio byd at unrhyw beth. Mae rhaid i gymryd hwn, a dwi'n cymryd hwn fel rhywbeth positif yn yr ystyr, oes mae yna lot o bethau wedi codi fan hyn, lle doi am yn cyfle i feddwl reit, da ni wedi wneud lot o'r cyfeiriadau yma rwan, lle ddylai rhaid i fod yn ddangos yn y blynyddoedd i ddod. Dwi'n meddwl bod yna wersi i weld pa mor bwysig ydy'r gwaith. A mi oedd Rachel arall sgwyddirio at y ffaith bod ffïoedd i archwilio Cymru yn mynd i fod yn uwch na'r hyn oedd wedi ddisgwyl. Ac y gwir ydy, dwi'n meddwl hwn y drafodaeth i gael efo Sian ac Iwan a John, really. Ydy ni'n mynd i angen cael hwn i mewn dros dro, jyst i gefnogi, jyst efo'r gwaith QA na lle, yn ystod, jyst cyfnod paratoi'r cyfrifon. Achos mae'n well bod yr arian yn difano, nid bod i'w eisiau ei pres i chi, Rachel. Bydd yr arian di mynd o'r arall, a byddwn ni'n dod o'r adroddiad y gair o teulu oedd i o baras. Ac felly, dwi'n meddwl bod ni angen y gefnogaeth. A dwi'n meddwl, beth ydy o fel yn dweud, gefnogaeth i Sian ar tîm. Dwi'n meddwl i gael, a dwi'n siŵr mae'n chi gyd fel awdurdod, a dwi'n siŵr bod John ac Iwan hefyd fel yr gweithredwr y cyfarwyddwr eisiau hynny hefyd. Felly, mi fedra ni gymryd o hwn, lle oedd o'n fel dydd, oedd o'n swndod i Sian a ni'n gweld gymaint o gyfeiriadau. Wel, oedd ni'n gwybod bod yna gyfeiriadau yn cael ei gwneud, ond eich gweld nhw'n ysgrifenedig fel hyn, lle bach o'r sioc i'r system. Ac yn bendant wydd yn edrych, chos mae yna wersi fan hyn, lle mae yna bethau da ni allu cael ei cymryd o yma ar gyfer blwyddyn nesaf. Dwi'n meddwl Sian a fi'n gallu eistedd yma a dweud o fydd am byd yn atodiad 3 blwyddyn nesaf. Ond, mae gen i'r drefniadau yn ei lle, dwi'n meddwl fydd yn ei camau yn ei lle, mwyn bod yna nifer llai honyn nhw ar gyfer y blwyddyn nesaf hefyd. Os fedrai dod mewn â un pwynt ychwanegol, os yw'n oce, jyst i be ddylsai di dweud yw y flwyddyn ariannol 22-23 oedd flwyddyn cyntaf o dull archwilio newydd hefyd. Cafodd safon archwilio ICE-315 ei diwygio ar gyfer 22-23, a felly oedd lot mwy o ffocws ar asesu risgiau. Felly, ar draws Cymru, wnaethon ni weld mwy o cywiriadau yn ein adroddiadau ISA 260, achos mwy o ffocws ar malau gwahanol yn y cyfrifon. Felly, dwi'n meddwl, nid jyst yr ydy cafodd adroddiad hir yn y flwyddyn 22-23. Felly, jyst mwyn rhoi'r context yna i chi fyd. A dwi'n falch o glywed safpwynt dewi o ran gweld hyn fel positif mae fe man i ddysgu o. A mae'n llwyth o beth yma. Dwi'n yn disgwyl bys nhw'n codi blwyddyn nesaf, achos mae'r dysgu di wneud leni. A dwi'n deall y pwynt fyd fod bu well i chi gwario'r arian yn wneud yn siŵr bod cyfrifon drafft o safon uchel yn hytrach na roi'r ffi i fi, nid i fi yn personol i ni, fel archwilio Cymru. Felly, deall y pwynt a cytuno'n llwyr. Diolch Rachel. Jo nesa. Gael dilyn hynny, a beth sy'n licio o hynny ydy, mae'n awdurdod yn edrych am cael rhywun i mewn fel sydd wedi gael ei awgrymu i edrych ar safon hyn cyn da ni fynd yn allanol. Sa'n cael yr awdurdod meddwl amdan hynny a dweud fod awn ni gefnogi hynny os ni'n rhaid i'r awdurdod i wneud sicr bod ni ddim yn rhywun sefyllfa meta. Anamal o beth sydd wedi cael ei ddweud, beth hwn yn digwydd eto. Ond mae cael rhywun trydydd person i mewn, ail person i mewn i edrych ar gyfrifion yna cyn maen nhw'n mynd tu allan. Dwi'n meddwl fysa'n rhywbeth gall i wneud. Dwi'n gwybod, o'n i'n cael y dyfodau yna fod dewi cyn y cyfarfod yma heddiw yma, a wedyn dyna'r cyfeiriad da ni'n edrych ar y bendant. Felly, da ni'n addo fydd o rwy'n yn edrych dros hain cyn maen nhw'n mynd allan i'r fod y tydwyn nesaf. Dyna dwi'n bwriad, ond dwi ddim wedi cael cyfle lle trafod yn y John. Iawn, llaw Jo fyny gyda. Na, o'n i'n gwybod i'r llafod i talu. Iawn, ydy pob yn hapus? Ar gyfeilliad ydy bod chi'n derbyn yr adroddiad. O, John? Ie. Jyst siomedig ydw i mewn ffordd fod yr dwywyr yn codi pris ychwanegol. Yn wedi, fel mae wedi dod i'r amlwg fan, bod nhw ddim wedi system hefyd.
mi ddylai fod yn amsugno hwnna am Lenny, ac os fydd y flwyddyn nesaf, so dwi wedi bod ar y pwyllgor blynyddoedd i gwir ond dwi'n rwan, a wastad yn mynd fyny mae o, a dwi'n sicr fe gran nhw haws i nhw amsugno, achos mae bob awdurdod da'r bwysau mawr. Dyn ni'n cael cuts a cuts, a dwi'n meddwl dylai fod yr audit yn amsugno'r costau mae ni. A dwi'n gafodd wrth newid ei systemau hefyd. Wrth gwrs, da ni wedi cael y costau i gyd. Ie, wel, ie, beth yma? A chi eisiau matab? Wel, dw. Rachel? Mi fyddwn ni'n edrych ar y cost, so does dim hawl i ni wneud elw yn statudol trwy'n gwaith ni, a mi fyddwn ni'n ystyried os oes unrhyw beth i ni amsugno, os oes unrhyw beth ar ein ochr ni, cyn rhoi bil terfynol i chi. Ond mae'r gwaith wedi cymryd 2 waith yr amser o'n ni'n disgwyl iddo cymryd, felly mi fydd dda effaith ar y ffin anffodus. Iawn, diolch yn fawr. Rwan, argymelliad ydy bod ni'n derbyn yr adroddiad. Sa rhywun yn cynnig, sgwrs? Mae Tim yn cynnig Eilydd. Brian yn eilio. Neu pawb ddangos sgwrs dda? Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr, Rachel. Da ni'n mynd ymlaen wan i ddatgan cyfrifon gan Dewi, ia? Ie, diolch Cadeirydd. Wel, da chi'n derbyn yr argymelliad cyntaf bara, sy'n y cyntaf oedd bod chi'n derbyn yr adroddiad yr archwilio'r allanol, felly mae hwn i cael ei drafod. Da chi wedi cael fel cyn i hwn cael ei cyn yr adroddiad yma a'r cofnodion o gyfrifon cael ei archwilio gen Rachel a'r tîm. Mi gafodd hwn i gyflwyno chi fel draft mis Medi llynaf cyn felly yr un da ni'n gofyn am rwan yn yr argymelliad pellach yma ydy ar ôl ystyried ac bod chi wedi derbyn yr adroddiad gyda'r Chwilio Cymru ydy eich bod chi'n fodlon ar sail yr hyn da chi wedi cael ac eto yn bwysleisio dwi'n gwybod dwi'n siŵr sôn o'r jobs good news, bad news, felly y newyddion da mae Rachel wedi dweud ydy bod nhw wedi gwneud barn diamod ar y cyfrifon yn qualified opinion, serch y materion eraill o gwmpas o. Yn paragraff 10, adroddiad Rachel, mae'n gwneud barn diamod. Felly y cais i'r chi felly ydy ar sail hynny, bod chi fel awdurdod yn cymeradwyo y datganiad o gyfrifon ar gyfer 22-23 ac yn awdurdodi y cadeirydd Emina i awdurdodi y llythyr sydd angen i anfon yn ôl i'r Chwilio Cymru. Iawn. Dwi'n siŵr da ni wedi besio fo fyny. Da ni'n mynd i... Eisiau cymeradwyo'r datganiad gyfrifon yn does, awdurdodi'r cadeirydd y cyfarfod gyda prif swyddigaeth ystyr gyda sylwadau. Ie. Da ni'n mynd i hynny wan, ia? Rwy'n yn cynnig? Eilydd, socha? A wedyn, pawb ddangos y sgwrs yna? Diolch yn fawr. Prif 12 o'r rhan gwybodaeth i hwnnw'n dweud bod fi'n gyfarfodydd yr parc yn y blwyddyn nesaf, ia? Sa un cwestiwn ar hwnna rydyn ni? Iawn, a ni mlaen i'r rhif 12. O, da ni wedi sôn am goed, oedd i'r rhif... Dwi'n gwybod hys. Iawn, Rhys, drosodd i chi dro. Diolch yn fawr iawn, Mr Cadeirydd, bore da pawb, ymddiriadau bod fi'n electronig heddiw yma. Ia, so yr eitem yma o'ch blaen chi, na i jyst roed cronodiad, neu cefndir cryno iawn ar gyfer yr aelodau newydd. Datblygiad ydy hwn o strategaeth goed a coedlanna ar gyfer ardal Eryri, a chydig o'r buffer o'i chwmpas i hefyd mewn ffordd. Mi oedden ni'n wynebu cyfnod yng Nghymru flwyddyn 2 nôl, lle oedd yna lot o, yn wedi yn y de orllewin, o bryniannau a tiroedd ar gyfer plannu coedlanna cyfa, a hynny'n goed masnachol ag ar gyfer amcanion storio carbon a ballu. Dyn nhw'na ddipyn o oblygiadau tirweddol a cymunedol efo heini yn ogystal â'r diwydiant amaeth. Felly oedd hwnnw'n ddipyn o springboard i ni ddechrau meddwl am be oedden ni'n ddeheu weld yn Eryri. Fedrwn ni ddim rheoli drwy'r broses cynllunio, falle trwy environmental impact, be sy'n digwydd yn lle.
ond oedden ni'n meddwl bod sy'n dda cael canllaw i fedru rhoi arweiniad o be oedd yn dehead ni fel awdurdod yn rhanddeiliad ni a hefyd yn cymunedau ni ar gyfer ardal Eryri. Fel lle tasa na rhywun yn dod i mewn ac eisiau gwneud pryniant a datblygu cynllun mawr fysa'n effeithiol neu gallu effeithio a bysa ni alia hefo safbwynt yn bysa ni'n medru gyfleu ac ella medru lliniaru rhywfaint ar y newidiadau yna. Wedyn dyna oedd y cefndir i ddatblygu hwn a dweud y gwir. Dydy gynnon ni ddim byd yn yr adran oedd yn cyfeirio ni ar gyfer gwaith coed ac yn amlwg oedd yn y trafodaeth ar gyfer y cynllun ffermio cynaladwy newydd lot o ffocws yn mynd hefyd ar gynyddu faint o ardaloedd coediog sy'n yna a targedau cenedlaethol gyn Llywodraeth o ran plannu 2,000 o hectra y flwyddyn yn ychwanegol ar draws Cymru. So dyna i chi di cefndir hwn. Mae o'n asesiad o lle da ni rwan. Mi gymodd i flwyddyn gol gryno i ni allu casglu data cywir ar gyfer yr ardal, gwneud asesiadau o be'n union oedd gynnon ni i statws nhw, i lleoliad nhw. Da ni'n mynd i gorffan y gwaith ar eu cyflwr nhw, oherwydd bod yna ddipyn ohonyn nhw, ac lle sy'n ma amodau cyllid y falle'n caniatau ni'n neud. A wedyn, da ni wedi symud ymlaen wedyn, mae hwn yn ddogfen sydd wedi cael ei chreu efo lot o ymgysylltu a trafod efo partneriad, cymunedau, unigolion, undebau amaethyddol, amaethwyr unigol a falle. Felly mae yna lot o fewnbwn di bod. Mae hi wir yn co-design o ran cynllun. Dwi'n gwybod bod y term yn cael ei ddefnyddio'n reitha aml, ond mae hon yn ei wir ystyr wedi bod yn broses ymgysylltu a cynhwysfawr iawn mewn ffordd. A mae wedi dod â ni lle da ni rwan. Mae'n gosod yn amcanion ni yn gobeithio ni mewn ffordd am gynllun 100 mlynedd efo cyfnodau adolygiau yn ni, a mae'n gerig milltir da ni'n gobeithio i cyrraedd yn ni hefyd. Da ni wedi derbyn sylwadau gyn Brian a Naomi eisoes drwy e-bost yn hynod diolchgar am hynny. Di pigo fyny rwy'n gwall iaith a falle. A wedyn mae Naomi wedi gofyn chydig o gwestiynau fwy technegol ynghyn â'r perthynas rhwng y ddogfen yma a'r cynllun datblygu lleol newydd. Wedyn dwi wedi ymateb i heini heddiw mae'r e-bost a wedi cynnwys elliw i mewn yn heini o ran datblygiad y cynllun newydd, felly mae yna gyfle yn fanna. Oedd Naomi hefyd yn gofyn oedd yn targedau ni'n gallu bod yn fwy heriol. Mi gawn ni olwg arall annyn nhw, ond dwi'n meddwl o'r ystyriaeth o lle yda ni, beth sgynnon ni'n adnoddau, ni a'n partneriaid a'n rhangddeiliad, a bod ni angen targedau smart neu clyfar, i bo ni'n allan cadw hein ar hyn o bryd i weld sut mae datblygiad yn mynd. Mi fydd modd adolygu nhw wrth i ni fynd ymlaen, a hefyd cynllunio'r rhaglen gweithredu fysa'n ymateb i hynny, ond dwi'n meddwl bod hi'n bwysig i ni gael targedau smart mewn ffordd, heb fynd yn rhy uchelgeisiol, neu fydden ni'n torri'n calonodd beidio i cyrraedd nhw allan. Felly, mae wedi cael ei chylchu ddipyn yn anffodus, mae hi ddogfen fawr, felly da chi wedi cael ein electronic, dwi'n gweithio bod chi wedi cael gyfle i'w gwiro hi. Da chi wedi gweld ti ambell i waith mewn ffordd, felly dwi'n gobeithio nhw'n am gormod o sylwadau neu cywiriadau heddiw yma, ond hapus i dderbyn unrhyw gwestiynau neu sylwadau. Iawn, sy'n rhywun? Louise? Yes, I'm a tree hugger. I'm proud about that. So it's interesting you say about the ancient woodland being protected and improved, because there's a patch of very ancient woodland in the Dicini Valley, which is very neglected, overgrown, brambles, and so on and so forth. I just wondered, could you comment on that? The other thing is, do you work in conjunction with the Woodland Trust? Because, I mean, it's my home patch, it's the Dicini Valley. They've come along, they've planted tens of thousands of trees, and then they've just buggered off and sort of left it. And I'm a volunteer warden with the Woodland Trust, and I try to sort of keep the bracken and the brambles under control. Just wondered about that. Also, it is amusing. Page 149, you say the target is to ensure that the trees of our area are protected and in good condition by 2125. But none of us will be around to see it. But yeah, so could you just answer that? What are you doing about the ancient woodland in the Dicini Valley?
unless you can't answer specifically here. And do you work in conjunction with Woodland Trust? Thank you. Yeah, okay. Just take those in turn. Really, protected might not necessarily mean in good condition. I think we've got to be very honest and frank about that. You know, it's the same with 30 by 30 targets in Wales. That you might have 30% of land designated, but it might not necessarily mean that it's in good condition or favourable. So I think we've got to be careful about that definition, really. Protection, yeah. It also depends on what you have as tools and what the designation where they are. You know, they could be protected through SSI or through things like the planning process with tree preservation orders. So, yeah, it's a really technical one. But yeah, so just to be cautious on that one. Specifically in the Sunny Valley, not entirely sure what you've got in mind, but Woodland Trust are generally quite careful in terms of, you know, their planting, and they will have a management plan. So it'd be quite interesting to see how that matches with the management plan that they have for the site. We have worked really closely with them in conjunction on this because our resources were fairly limited, and the experience that the Woodland Trust have had in developing strategies for other local authorities and protected areas across the UK. We decided to tap into that expertise, and they've been phenomenal in terms of how they worked with us. They haven't led and pushed a Woodland Trust agenda. They've followed our lead and our aspirations, and just relayed what the communities and individuals are fed in. So I can't fault them on that, to be honest with you, Luis. They've been very open, very good, and very easy to work with as well. I don't think we would have got to the position where we are today without them and their contribution. They've put a lot of resource themselves into this as well, which has to be acknowledged. And then, yeah, the targets on 149, 21, 25. Let's hope the next generation will be here to tree hug them and look after them. Hope so. Thank you very much. Thank you, Chairman. First of all, I want to thank Rhys and the team for getting the document to the stage that it's at. It has been a massive job and it's taken a while to get there, but it's going to be an essential tool going forward, I think, in driving some of the aspects of both our major statutory plans. So that it won't get lost. It needs to be a formal part of that process going forward. I would have liked to have seen the targets higher than they are in the original strategy, we accept the reasons why they've been set where they are. But we're like reassurance that should progress be faster than anticipated, that those targets can be increased and made more challenging as time goes on. So thanks very much for getting to this stage, and good luck with it in the future. Thank you. Jim? Just dau y tri o pethau. Mae'n rhaid i ddweud, dwi'n meddwl lot o waith dwi'n mynd i mewn i hwn, dwi'n gwybod Rhys, dwi'n falch i weld o, ond mae'r target o 2000, wel, ganrif i ffwrdd o fama yn dwi'n cweith yn uchelgeisiol nadi. I ddweud gwir, mae'n cicio mewn i'r glaswell hir mor bell. Dwi'n meddwl bod yn golygu ddim byd. Fysa'n licio weld o leia hanner hynny, os ddim mwy na hynny i gael rhywbeth. Ond da chi wedi sôn amdan targedu smart. Mae cael rhywbeth sy'n mor bell i mewn i'r dyfodol yn golygu bron ddim byd. Sorry. Fysa'n licio weld hefyd rhyw fath o ddeud am pause, plantations of ancient woodland, ond i'r coed conwydd mae cyfoeth a bobl eraill wedi plannu ar safleoedd lle mae yna ddal ar y card bod na coed cynhenid na hen goedwigoedd, a mae yna dal y llys tyfiant o dan y goed fanna. Fysa'n licio weld targed fanna i cael heina nôl i mewn i coed naturiol, enedigol, coed glaw, gogledd gorllewin Cymru, oherwydd mae hwnna'n un o'r pethau bwysig iawn o'r ardal yma. A dwi'n gwybod o'n hen fywyd fi, mae'r coedwigwyr yn keen iawn i gadw heina fel rhywle sy'n cynhyrchu coed meddal.
Ond i fi, mae heina di'r llefydd ddylse cael ei droi yn ôl i mewn i coedwig glaw, Meirionnydd a'r gogledd yma. Ar ben hynny, dwi'n gwybod, dwi wedi sôn am co-design a gweithio efo'r cymuned amaethyddol, a mae'n bwysig iawn i gael pobl efo chi. Ond dwi yn meddwl mae'r ddau peth yna, y pos a hefyd yr amserlen, ddylsyn ni edrych ar heina, neu mae'r waith da da chi wedi rhoi mewn i hwn, dwi'n meddwl dim am cynhyrchu ddim byd werth sôn am yn fywyd fi, falle mae gen i ryw 20 mlynedd eto, rai yn unfach mwy, a dwi'n gysa'n licio weld rhywbeth yn cael ei mesur i gael ei cynhyrchu yn yr amser yna. Diolch yn fawr. O'ch ti eisiau? Ie. Dwi'n chwarae'n ei rhys ar tîm yn mynd i'r Xboxer fel dwi weithio. Gyda Mr Ble wedi dweud heddiw fod y busnes carbon ddim yn gydaladwy a da ni'n rhoi gormod o goed i lawr ac i fi mae carbon yn le i bobl cyfoethog mynd yn fwy cyfoethog a'r bobl tlawd yn glotach fel ni'n gweld y gyda meddylliad mae'r cwmnïau mawr mae'n prynu tiroedd ni gyda dechreuthwr wedyn ddim yn gallu fforddio fo a da ni wrach yn sefyllfa edrych ar o'r coed sydd gen ni hytrach na plannu mwy o goed mewn ardaloedd sydd ddim yn gydaladwy i plannu coed. Ie, diolch os gael ddod i mewn fan'na, Mr Cadeirydd. Jyst i ymateb i rywun sy'n sylwadau yna, mae rhan o'r strategaeth bod gynnon ni bryder am faint o adnodda gynnon ni reoli'n coedlanna presennol ni, fel y John yn cyfeirio, heb gynyddu hynny mewn ffordd. Swn i'n dweud bod hi'n hawdd plannu coed, ond mae cynnal eu cadw nhw a'i gwarchod nhw wedyn yn medru bod yn ffwndrus ac yn gostus. Dwi'n meddwl bod hynny'n mynd i fod yn fwy o broblem wrth i ni fynd ymlaen efo newid hinsawdd a mwy o glefydau ac afiechydon yn dod drosodd. Mae'n fforcast ddigon grym am gallu coed i dyfu erbyn 2050 eisoes mewn ffordd. Efo amcanion fydden nhw'n haneri mewn faint o goed fydd yn gallu tyfu oherwydd clefydau falle. Ia, dwi'n derbyn y sylwad ella bod ni ddim yn ddigon uchelgeisiol efo'n targedau, ond dwi'n meddwl beth sy'n bwysig o yma, mae hon o ddogfen sydd wedi cael ei derbyn gan y gymuned amaethyddol. A dwi'n meddwl yn y sefyllfa lle oedden ni ar drafodaeth efo cynllun ffermio cynaladwy a'r aniddigrwydd a gwrthwynebiad cry ofnadwy gan amaethwyr i cynlluniau Llywodraeth Cymru, bod ni wedi dod allan mewn lle eitha teilwng neu diogel os liciwch chi o ran y ddogfen yn cael ei derbyn a mae yna yn amlwg mae yna ystyriaethau mae yna fwy o blannu mynd i fod yna ond mae yna oblygiadau yna hefyd yn mynd i fod mwy o blannu ar dir amaethyddol a dwi'n meddwl beth da ni wedi gwneud yn fama ydi gallu hitio'r gorau ar ddau sefyllfa lle fydd y targedau plannu'n gallu cael eu cyrraedd ond fydd o ddim yn effeithio ar gallu cynhyrchu amaethyddol ac economaidd y tiroedd yna hefyd mewn ffordd rhywbeth sy'n hanfodol i'r sector amaethyddol. Dwi'n meddwl, wrth i ni symud ymlaen ar cynllun rheolaeth newydd o drwad, cynllun ffermio yma, fydd yna lot yn dibynnu ar hwnnw a sut fydd yn cael ei dderbyn a hefyd oblygiadau pethau fatha trafodaethau masnach efo America a'r cytundebau efo Awstralia a Seland Newydd a falle lasau effeithio lefelau cynhyrchiant yn Eryri ac ella amser hynny y bydd newid defnydd tir yn fwy coedwigol ella yn dod yn fwy poblogaidd neu'n fwy atyniadol ella i reolwyr tir. Felly mae yna lot o global economics yn mynd i ddreifio hwn a pa gyfeiriau deitho a dwi'n meddwl ella bod ni wedi bod yn bach yn conservative mwyn bod yn i allu cyflawni a gwneud symudiad ymlaen ond yn derbyn ella nad ydy'r targed ddim yn beth fysa pawb yn ddeheu mewn ffordd ond am ein bod ti'n ddogfen co-design, dwi'n meddwl bod ni wedi trio mynd â pawb efo'i gilydd yn hytrach na bod yna rei carfanna yn tynnu'n groes ac ddim yn ei derbyn ni, ddim yn ei chefnogi hi, felly da ni wedi mynd am yr safe middle ground os liciwch chi, ac ella bod hynny chdi bach yn siomedig i rei, ond dwi'n meddwl na hwnnw oedd y ffordd ymlaen i ni fedru mynd â'n cymunedau ni i gyd efo ni mewn ffordd efo'r un dyheuad a rhywbeth maen nhw yn gytuno a fo, lle. O ran y gwaith pos, mae yna dargedau yna, mae'r rhaglen gwaith pos yn rhywbeth da ni'n symud ymlaen yn efo. Da ni'n trio cyfeirio dipyn o arian Sustainable Landscapes a Sustainable Places mewn i hynny. A mae gennym ni gynllun INRS
wrth i'n cael ei asesu rwan. Felly mae'r gwaith pos yn eithriadol o bwysig i ni. Nawn ni gael golwg ar y geiriad yn y ddogfen, illa i weld os wedi gyrfhau hwnna, a maen nhw'n dod yn rhan o'r targedau Ancient Woodland yn fan'na wedi gwarchod hefyd mewn ffordd lle, ynddi. A hefyd, da ni'n cyfeirio at y targed i leihau y percentage cyfer o conifer dros amser. Rhywbeth sydd wedi cael chydig wel, ddim gwrthdaro, ond oedd y sector coed meddal masnachol hefo pryder am hynny, yr effeithio oedd o, ond eto, dwi'n meddwl bod ni wedi llwyddo i ddarbwyllo nhw bod y newid da ni'n gyflwyno yn fama yn rhywbeth fydd ar y sector fabwysiadu a gefnogi, lle. Rhys, ei ddarfod y dyfodaeth Elfed sy'n siarad? Jyst sylwad sydd wedi yn droed y moelwyn a uwch ben Dyffryn Ffestiniog fe yna dana ffyrnig ofnadwy yn dod lawr am tan bwlch. Os a risg fo'r tanna'r newid hinsawdd ar mwy o dana i'n fforestydd Celtaidd i gael i cynnal tân o'n hynny, os bosib fyddai'n gael ei difrodi o tân? Ond sicr, dych mae newid hinsawdd yn bryder dybryd. Dwi'n meddwl na'r fantais sydd na efo natur y coedwigoedd glaw yma ydy wrth gwrs, fel mae'r enw'n cyfeirio, maen nhw'n eitha llaeth a tamp. Maen nhw'n tueddol i fod mewn ardaloedd sy'n gwynebu'r gogledd a felly, esgusodwch chi, dyn nhw'n sychu allan cweit gymaint na coedydd eraill mewn ffordd. A hefyd, eitha llai o danwydd ar y llawr. Os liciwch chi gan bod nhw yn pydru a falle yn fanno yn y lleithder a falle lle sydd gennych chi goed meddal, bod gennych chi wely mwy o leaf litter neu pina sydd yn ofnadwy o combustible a sych a falle mewn ffordd ac mae'r plannu mor ddwys yn fanno hefyd, dych chi'n tân yn mynd i neidio o goedan i goedan a falle'n llawer o'n cyflymach. Felly, yn sicr mae yna risg yna, ond dwi'n meddwl bod y risg yn llawer iawn llai nag ydi o ar gyfer planigfeydd coed meddal ac ella coedlanna sydd yn fwy agorad ac yn fwy pron i sychu allan. Ond dwi'n meddwl dyna lle da ni'n gorfod bod yn ofalus ydy cynllunio lle da ni'n plannu a be da ni'n plannu a pa ddwysedd a balli mewn ffordd lle fel bod yn tirwedd ni'n gynaladwy ac yn ddiogel rhag rhai o risgiau yma, ynddi. Diolch Rhys, diolch. Diolch yn fawr. Iawn, awn ni i bleidlais ta iawn. Sa rhywun yn cynnig yn argymelliad o'r blaen? Elwyn di cynnig, Seilydd. I ddw. A gan i ddangos os gwelwch yn dda. Wel, digario. Iawn, diolch fawr. A rwan, da ni'n mynd i'r rhif 14. Wel, seminar aelodau Parciau Genedlaethol Cymru 2025. A da ni'n gosod at y brif weithredwr ar gyfer eitem yma. Diolch fawr. Mae hwn jyst i godi'ch ymwybyddiaeth. Does am papur na dwi'n meddwl angen trafodaeth hir yma, mae jyst yn bron yn marcwr i'r dyddiaduron. Da ni'n gynnal y seminar fel chi'n gweld yn cyntaf y gael o Hydref. Felly bydd y ddau bac arall yn dod fyny i weld yr adeg yna. Bydd y sesiwn yn Betws y Coed. Byddwn ni'n aros, bydd yr aelodau eraill yn aros yn Betws y Coed. Felly, ddwn ni a ffadlen mwy manwl i chi yn y man. Os gennych chi unrhyw materion neu pynciau da chi eisiau ni drafod neu sydd yn berthnasol, dwi'n hapus i dderbyn hynna. Oeddwn ni'n meddwl edrych ar pethau sydd yn gysylltiedig i'r economi yn weld bosib a wrach ar adferiad natur hefyd. Ond os mae gennych chi unrhyw syniadau chi'n hapus i dderbyn hynna ac yn gorfodi nhw fewn i'r rhaglen. Diolch yn fawr. Iawn, awn ni ymlaen i 15, y prif weithredwr eto. Oes yna rhywun gwestiwn? Oes unrhyw fater da chi bod yn syried os ar nhw'n gynnwys yn y rhaglen? Dwi'n meddwl mae'r ddau da chi wedi awgrymu yn rhoi da. Mae'r economi yn weld ar sut da ni wedi bod yn rheoli bobl. Yn arbennig mae ni sydd wedi ar ochr siarp o'r hwn yn Cymru. Yn amlwg mae hwnna'n rhywbeth dylsyn ni drafod a helpu nhw ddysgu beth yn gwneud a ddysgu gyda nhw. Arbennig yn siarad o'r benfro. Ond am yr addasiadau
y mater yn un arall iawn yno, felly dwi'n cytuno o beth sy'n gwneud hwn. Iawn, diolch yn fawr. Neb arall? Iawn, awn ni ymlaen i rhif 15, rwy'n weithredwr eto, efo cyfeiriad ar plas tan y bwys. Ia, diolch Grudd. Fel ydych chi'n ymwybodol, da ni wedi trafod hwn mewn gweithgor yn barod, ond mae hwn sy'n mynd â pethau byd bach pellach yn y papur yma. Na i ddiweddaru chi rhywfaint ar y hanes, yn ynedig i'r refereisydd dim bod yn rhan o'r hanes ar y daith yma hyd yma. Fel chi'n gweld o'r 3 paragraff cyntaf mewn ffordd, da ni roi plas tan y bwlch ar y farchnad i werthu ha dwytha, oherwydd y pwysau ariannol mae'r awdurdod yn gwynebu. Mae gen ni ddyled ariannol fel ydych chi'n gwybod yn mynd fewn i'r yn y flwyddyn ariannol da ni ynddo fo o 635 o filoedd bunnoedd. Felly mae'r her ariannol yn rhan o hyn i gyd. A dyna o'r rheswm ar blas ar y farchnad yn y lle cyntaf. Mae'n bwysig cadw hwnna mewn golwg yn y trafodaethau yma. Ar ôl, da ni dderbyn ymateb yn dilyn sesiynau cyhoeddus ar ôl y gwerthiant, a da ni ddathlo roed amser ni hefyd jyst ail edrych ar pethau. Nes i gytun yn swydd newydd fel prif weithredwr ar y bryd yma hefyd. Gyfle i fi wrach edrych ar pethau efo lygyd newydd ac asesu'r opsiynau'n gyflawn ac edrych ar y holl adborth da ni gymryd ar y fater yma. A nath hynna reid wrach rhywfaint o gwahanol wrach i'r sefyllfa na i ddod i hynna yn y man. Jyst ar y diddordeb ddaru ni gael wrth fynd efo i'r farchnad, jyst i wneud hynna'n hollol glir. Gathon ni un cynnig gan unigolyn preifat oedd yn cyrraedd y pris gyfnwyd amdano fo. Ac yn ogystal â hynna, ddaru ni gael 2 sefydliad elusennol yn dangos diddordeb hefyd. Da ni wedi cadw cyswllt agos hefo'r 2 elusen. Mae un wedi tynnu diddordeb nhw'n ôl, mi ydych chi'n cofio gathon ni gyflwyniad gan gymunedoli. Da ni wedi cael, mae Iwan a Fina wedi cael cyfarfod efo cymunedoli yn eitha diweddar, a maen nhw'n sicr wedi tynnu diddordeb nhw'n ôl rhywfaint, ond barod yn hapus i gadw cyswllt yna ar beth sy'n digwydd yn Plas. Mae yna elusen arall hefyd, maen nhw'n hapus i ni enwyn out of bound wedi dangos diddordeb yn y safle, heb reid cynnig i fewn yn ystod y gwerthiant, ond eto maen nhw'n hapus i gadw trafodaethau'n agored ar opsiynau at y dyfodol ar Plas dan y bwlch. Felly, dyna di'r sefyllfa o ran diddordeb yn y safle. Felly, wrth edrych ar y gwerthiant, y risgiau a'r adborth yn diderbyn, be ddaeth yn amlwg i mi hefo'r gwerthiant, oedd mae yna risg sylweddol i'r awdurdod yn fama, dwi'n teimlo. Oedd o'n hollol glir, rhywbeth oedd yn ymwybodol, rhywbeth da ni yn ymwybodol iawn ohono fo, ond rhywbeth daeth yn fwy amlwg gyda'r gwerthiant o'r berthynas rhwng y cymuned lleol a'r Plas, ac felly a'r awdurdod. Cymol mae pobl yn gweld Plas dan y bwlch a'r gerddi fel rhywbeth sydd yn rhan o'r awdurdod mewn ffordd, felly mae hynna'n dod â risgiau. Mae bod y cyfleoedd wrth gwrs hefyd, ond mae'n dod â risgiau dwi'n teimlo. Felly, oedd yna bryder, os oes yna unrhyw, yn dilyn unrhyw gwerthiant, os oes yna unrhyw ddifrod yn cyflwr yr adeilad, neu'r gerddi, neu'r berthynas efo'r gymuned lleol, mi fydd hynna'n dod hefo, mi fydd hynna'n creu risg enw dar awdurdod dwi'n teimlo. Felly mae hwnna'n rhywbeth, mae rhaid ni gadw hynny mewn co wrth fynd trwy'r opsiynau yma. Felly oedd hwnna'n rhywbeth eitha pwysig i mi wrth edrych ar hynna. Oedd mynediad i'r safle yn rhywbeth pwysig iawn i'r gymuned hefyd, i'r goedlanna a Llyn Mair yn benodol, ond mae hynna'n cynnwys, mi oedd yna link yna rhwng y gymuned a'r gerddi hefyd. Felly mae hwnna'n rhywbeth hefyd mae rhaid ni cadw mewn golwg efo hyn. Felly mae yna risgiau yn fanna. Mae yna
Dwi'n meddwl o ran gwaith dydd i ddydd yr awdurdod hefyd, wrach rhywbeth oeddwn ni heb reid llawer o ystyriaeth i hyn gyda'r gwerthiant dynadd. Fel awdurdod cynllunio, mae'r awdurdod yn rhoi cyngor arbenigol ar llwyth o adeiladau hanesyddol ac adeiladau rhestredig. Da ni'n ceisio helpu unigolion a sefydliadau preifat wrth fynd i gwmpas i gwaith ar sut i gynnal a chadw adeiladau. Da ni'n helpu nhw hefo ceisiadau grant, da ni'n helpu ar y cyd efo cadw wrth tynnu ceisiadau grant i fewn i helpu o'r fath adeiladau. Mi fyddech chi fel awdurdod yn ymwybodol o'r trafodaethau sydd yn digwydd ar Plas Nannau sydd yn dod ger bron y Pwyllgor Cynllunio sawl gwaith yn y blwyddyn dwytha yma. Felly hefyd mae hwnna oedd ryw risg mawr i mi fanna hefyd yn ni'n teimlo o ran os da ni ddim wedi edrych ar bob opsiwn o ran gwerthiant blas. Dwi'n teimlo oedd o wrach yn reid y swyddogion mewn lle anodd o ran parhau efo reid y cyngor yma i bobl. Felly mae hwnna jyst yn rhywbeth sydd wedi bod yn wrth fy meddwl i wrth ddod i'r castad dwi wedi cyrraedd yn y papur yma heddiw. Sydd yn arwain at beth dwi'n cyfeirio at yn paragraff 10 yma o ran opsiwn newydd i Plas. A fel ydych chi'n gweld, yr opsiwn newydd dwi'n awgrymu y fama ydy bod ni'n cadw Plas at defnydd yr awdurdod yn ddangosdiedig ar gallu i sicrhau cyllid grant newydd ac yr unig grant dwi'n meddwl os ni'n gallu mynd at ar y graddfa yma di grant lottery. Mae gen nhw grantiau treftadaeth hyd at 10 miliwn a dwi'n meddwl dyna di maint y her ariannol da ni'n gwynebu ar yn Plas Annabl. Os da ni eisiau gwneud Plas gweithio, dwi'n siŵr da ni'n sôn am grantiau, yr angen i gael grant sydd yn werth dros 5 miliwn, bosib iawn hyd at 10 miliwn wrth symud ymlaen hefo'r gwaith yma. Felly, beth ni'n ddim wneud hynna heb y fath yna o help. Felly, mae hwnna'n yn rhan hanfodol, rhan craidd o'r opsiwn yma dwi'n gynnig i chi heddiw. Felly, cwmpas y cynnig newydd, dwi wedi gosod allan yn paragraff 12, 13 ac 14, yn fras iawn, a cychwyn ydyn ni wedi efo'r trafodaethau hyd yma, felly mi fydd yr opsiynau yma yn cael ei mireinio ac yn newid ac yn cael ei addasu, dwi'n siŵr dros y misoedd nesaf os ydych chi'n mynd hefo'r opsiwn yma heddiw, ydy i symud swyddfeydd yr awdurdod i Plas Annabl. Dwi'n meddwl mae hynna'n rhaid sicrwydd i dyfodol Plas. Fel ydych chi'n gwybod, y problemau da ni wedi gwynebu fel awdurdod yn y gorffennol ydy mae gen ni ddau ganolfan does fel awdurdod, mae gen ni fama a mae gen ni Plas. Dyma di lle mae'r swyddogion yn gweithio a Plas mae hyd i cael oherwydd di'r swyddogion ddim yna'n barhaol. Da ni wedi tynnu Plas weithio yn fasnachol, tynnu fynydd arian a mae hynna wedi bod yn dalcen calad iawn a dyna ni wedi methu ar hynna mewn ffordd a dyna pan fatha ar y lle gyntaf. Felly yr opsiwn dwi'n teimlo ydy symud swyddfeydd yr awdurdod o fama i Plas. Mae reid i'w sicrwydd at y dyfodol. Dwi heb feddwl llawer am beth sy'n digwydd hefo'r safle yma. Mae hwnna drafodaethau i ddilyn a dyna yn amlwg. Rhwng chi fel aelodau ond hefo'r gymuned ac dwyth o bobl eraill hefyd. Mae gen i ni syniadau. Dwi'n meddwl bod ni angen mynd yn ei manylder yna heddiw. Dwi'n gobeithio os ni'n gallu darganfod rhyw fath o dyfodol cynaliadwy i'r safle yma hefyd. O ran defnydd ychwanegol i Plas, dwi'n meddwl yn amlwg pencadlys yr awdurdod fel un. Bydd yn neis cael pencadlys o fewn dyn y parc hefyd, ond dwi'n gweld rhyw ddefnydd cymysg yna. Defnydd cymunedol, mae'r gymuned wedi gwneud yn hollol glir dros y misoedd dwytha, mae gen nhw ddiddordeb ac angerdd am y lle, felly mae eisiau ni tapu fewn i hynna fel awdurdod dwi'n teimlo. Mae yna gyfle mawr iddyn ni fanna. Ond gall fod yn rhyw ddefnyddiau eraill hefyd, yn defnyddiau addysgiadol, gall na fod dal rhyw ddefnydd preswyl yna hefyd, ac pethau masnachol fel siop, caffi ac yn y blaen. Felly dyma di'r pethau da ni'n edrych ar. Eto dwi'n mynd teimlo bod ni angen mynd i'r manylder ar yn union be ddefnydd da ni'n sôn am heddiw, egwyddorion da ni'n sôn am ar y pwynt yma.
Sut mae hyn yn cyfrannu at pwrpasau statudol ni fel awdurdod? Wel, dwi'n teimlo, mae yna gyfle fama. Dwi wedi sôn am y risgiau i plas wrth gwerthu lle, bod y lle yn cael ei ddim i edrych ar ei ôl mewn ffordd a wrach yn gweithredu mewn cyflwr. Wel, mae yna gyfle ni fama iddyn ni ddangos a fod yn rhyw fath exemplar mewn ffordd o sut i gwella cyflwr a creu adeilad mawr hanesyddol gradd 2 serenog ac i wneud o'n adeilad cynaliadwy at y dyfodol. I cynaliadwy o ran defnydd, ond cynaliadwy o ran y ffordd mae'n cael ei resogi ac i gynnal ei chadw ac tynnu pobl o'r gymuned i fewn i fod yn rhan o'r daith yna hefyd. Dwi'n meddwl mae hynny'n rhywbeth pwysig. Felly dwi'n teimlo mae'r opsiynau ar ran plas yn cyfrannu at yn pwrpasau statudol ni hefyd. Ac hefyd, o'r gerddi o'i blanna, mae yna gyfle iddyn ni wneud mwy o fanna o ran gwarchod y gwella natur, treftadaeth, bywyd gwyllt a tirwedd yr ardal. Dwi wedi sôn yn barod am yr elfen cymunedol, felly mae paragraff 18 yn sôn am yr elfen cymunedol, felly mae hwnna'n gweithio fewn i dyletswydd y par o ran hyrwyddo a helpu creu cymunedau cynaliadwy. Dwi'n meddwl bydd o'n gwneud cyfraniad mawr tuag at hynna. Mae'r paragraff 22 ymlaen yn sôn am y broses, os ydych chi'n gefnogol fel aelodau i wneud hyn, y broses o ddilyn beth ydy'r amserlen a'r broses o wneud hyn. Mae Naomi yma hefo ni heddiw, wedi gofyn i Naomi arwain ar y cais lotri iddyn ni dros y wythnos o nesaf yma, ond yn sydyn iawn, ac os dwi'n anghywir ar rhywbeth Naomi sy'n neidio fewn, y cam A yn fanna di, y cam mynegu diddordeb, da ni'n gwneud hynna'n barod, felly mae Naomi wedi rhoi cais i fewn. Mae hwnna jyst yn golygu ydy'r lotri'n hapus efo'r gwyddo'r beth da ni'n wneud y fama, a da ni wedi cael ymateb cadarnhaol fanna wsos yma'n dod fel ddoe mewn ffordd Naomi'n dod. Felly mae nhw'n hapus hefo'r ffaith bod ni eisiau symud mlaen o'r cais yma sydd tic ar y cam cyntaf. Yn amlwg oedd rhaid ni wneud hynna cyn i chi wneud y penderfyniad hefyd jyst oherwydd yr amserlen mewn ffordd. Felly, wedyn, y gam nesaf os da reid cais fe ydych chi'n gael yn cyfnod datblygu i fewn, bydd hwnna'n cael ei gyflwyno diwedd y flwyddyn, bydd hwnna'n cael ei gyflwyno mis Awst, a gobeithio cael penderfyniad erbyn diwedd y flwyddyn. A be mae'r cyfnod datblygu'n golygu ydy mae reid amser i ni wedyn, os da ni'n llwyddiannus ar y cam yna, iddyn ni i losi ariannu y 19 mis 2 flynedd, o jyst gwneud y gwaith caib yr hawl, gwaith arolwg, beth yn union y bydd defnydd yr adeilad, sut mae'n mynd i weithio, ydy o'n hyddi, ydy o'n gweithio'n gynaliadwy, ydy o'n gweithio'r awdurdod ac i'r gymuned ac yn y blaen. A wedyn byddwn ni'n cyflwyno hwnna i gyd fel cais llawn yn 2027, a byddwn ni'n cael, os da ni'n llwyddiannus ar y cam yna, wedyn erbyn diwedd 2027, dechrau 2028, byddwn ni'n gwybod os da ni wedi cael y grant llawn o rhwng 5 a 10 miliwn, mae'n mwy o gwmpas y 7 neu 8 miliwn da ni'n meddwl ar hyn o bryd yn dyri. 9, sori. Allen rhaid ffigurau, ysdydw. Iawn, mae gen Naomi'r manylder yna i chi a stectio mynd fewn i'r manylder y costa. Felly, dyna di'r broses, os da chi'n cymeradwyo hyn heddiw, dyna di'r broses mi fyddwn ni'n dilyn ac yr amserlen. Felly, yn amlwg, mi fyddwn ni'n parhau yn y swyddfeydd yma am 2 blynyddoedd eto. Dwi'n siŵr 4 blynedd wrach bydd. Cyn trosglwyddo bob beth i plas os mae'r pethau'n dechrau gweithio ar ôl hynna. Paragraff 25 i 27, jyst i gadw mewn co, yn amlwg, da ni mewn sefyllfa ariannol eitha dwys. Dwi wedi sôn am y dyled ariannol da ni'n gweithredu ar hyn o bryd. Da ni yn gwneud gwaith fel swyddogion ar hyn o bryd i dynnu hynna lawr yn amlwg. Da ni'n edrych ar gwahanol bethau yn fanna, a mi fyddwn ni'n cyflwyno papur i chi fel aelodau ar hynna. Felly, y gobaith ydy fyddwn ni'n tynnu'r dyled yna lawr yn eitha, wel, dros y 2-3 mlynedd nesaf yma. Be mae cadw plas yn olygu, dwi wedi gosod hynna allan yn paragraff 26, felly ar hyn o bryd, da ni yn defnyddio'n cromeidd wrth gefn, ac yn fras iawn, be fydd cadw plas yn olygu yn y sefyllfa da ni ynddo fo ar hyn o bryd, mi
mi fyddwn ni jyst yn mynd trwy'r cromydd wrth gefn yn gynt. Yn amlwg, mae'r costa'n uwch wrth gadw plas. Ond yn y pen draw, dwi'n obeithiol wrth y gwerthiant y swyddfeydd yma a gwneud plas yn lot fwy effeithiol o ran costa rhedeg. Mi fydd hynna yn llai o isiw yn y dyfodol. Ond eto mae rhaid i chi cadw ni mewn cwm i byddwn ni'n mynd trwy'r cromydd wrth gefn yn gynt dros y blynyddoedd nesaf. Yn amlwg mae'r ffigurau dwi wedi reid i chi'n paragraff 26 fan'na ddim wedi cymryd fewn i ystyriaeth y pethau eraill gan i'n wneud o ran lleihau cynyddu incwm ac yn y blaen ac gobeithio mi fydd y ffigurau yna ddim cweit mor ddrwg mewn gwirionedd. Mae yna llwyth o bethau eraill gan i'n wneud ar hyn o bryd. Enghraifft, mae yna bobl yn blas yn y bryd yn aros yna. Mae yna gwmni yna am 2 misoedd da ni'n gobeithio. Mae hynna'n tynnu incwm i fewn i'r awdurdod hefyd. A dyna ni mewn ffordd, dwi wedi sôn am o ran y pwysigrwydd o'r rheoli disgwyliadau. Dwi'n meddwl mae hynna'n beth pwysig iawn. Mae'r gymuned yn gyffroes iawn am beth da ni'n gwneud yma. Da ni wedi cael sesiynau galw fewn hefo nhw. Da ni wedi pwysleisio yn fawr iddyn nhw. Mae hwn yn hollol o model ar llwyddiant y grant. Mae'r un peth efo swyddogion ni, mae'r staff yma yn gyffredinol yn gyffroes iawn, dwi'n meddwl, am beth da ni'n gwneud yma. Ac eto rheoli disgwyliadau, di'r peth pwysig yma. Mae rheoli disgwyliadau fi yn rhywbeth pwysig yn hwn hefyd. Dwi'n mynd reit gyffroes am yr opsiwn yma. Mae ddim mynd trwy'r penodau, ond dwi wedi gosod allan yn paragraff 33 ymlaen. Mae hwnna jyst yn gosod allan beth dwi'n gyflwyno chi mewn ffordd. Mae yna sawl argymelliad na'n mynd drwy nhw'n sydyn. Felly, argymelliad A ydy i gadw, i swyddogion mynd ymlaen i geisio cadw plas yn ddarostyngedig a sicrhau grant cromau treftadaeth y lotri. Gyda golwg ar adleoli'r swyddfeydd o Penrhyn Plas. Ydy bod swyddogion yn dilyn y trywydd hwn ymhellach trwy wneud cais grant lotri genedlaethol ar hawdd hwn. Ond pan dwi ddim yn newn i'r gael stectio mynd fan i'r mynoldeb hynna. Bod swyddogion yn pwysleisio pwysigrwydd rheoli disgwyliadau trwy gydol y broses hon, gan nodi byddai'r plas yn mynd yn ôl i fod ar werth pe bai'r cais am grant yn methu. Mae hwnna'n rhywbeth bwysig os ni yn methu ar y grant yn amlwg. Mi fyddwn ni'n ôl i'r sefyllfa oeddwn ni ar dwytha, mi fydd o'n mynd nôl ar y marchnad byddwn ni ddim cadw plas hebddo fo. Pe bai'r argymelliad nesaf, pe bai'r dull ariannu grant yn aflwyddiannus, dylai'r awdurdod gadw rheolaeth ar y coetiroedd a llyn Mair yn unol â'r cynllun yn atodiad da. Ymddiheriad, da ni eisiau gynnwys o'r papur yn reidol yma efo chi am Melvin da. Dyna ydy'r penderfyniad da ni'n gwneud ar plas, felly mae'r coetiroedd, da ni eisiau cadw'r coetiroedd a llyn Mair yn ddiogel mewn perchnogaeth yr awdurdod. Felly, nesaf ydy bod swyddogion yn parhau i fonitro sefyllfa ariannol yr awdurdod yn agos drwy gydol y broses hon, gan gynnwys cyflwyno mesurau i leihau'r diffyg presennol yn y gyllideb yn ystod o flwyddyn ariannol hon, a mi fyddai fel dwi'n dod o ffigurau gerbon yr awdurdod yma yn y dyfodol fuan. Ac yn olaf bod yr awdurdod yn ystyried y mater hwn ymhellach unrhyw gynnydd yn aed yng nghyfarwodd yr awdurdod yn mis Medi, felly na ddod o diweddaredd chi mis Medi os da chi'n mynd am yr opsiwn. Felly, diolch. Efo John. Rwan, cyn i ni fynd at neb i siarad, da chi wedi cael diweddariad ar opsiynau sy'n na, rhwng da chi wedi dweud bod chi eisiau gwneud. A wedyn, dwi'n eisiau mynd i gwestiynau manylu heddiw, mae gen i amser lentini, ond hefyd, cyn i neb siarad, dwi'n eisiau Naomi reid y ffigurau, efo chi'n gofyn gwestiynau, mae'n mynd i adrodd beth bynnag, so yn sar amser yn hynny. So, gofyn wrth Naomi reid y ffigurau. Ia, felly, wrth gyflwyno datganiad o ddiddordeb, beth chi'n neud mewn ffordd i gyflwyno fersiwn cryno o'r cais fydd yn y pen draw i fewn mis Awst, a wedyn mae'n rhaid chi atab y prif egwyddorion yn lot yn ei chwilio amdanyn nhw, a hefyd roed eich broslyn o'r ffigurau, da ni'n meddwl fyddwn ni'n chwilio amdanyn nhw. Ar gyfer yr cyfnod datblygu, jyst fel bod pawb yn dall yn union sut mae'n gweithio, mae'n gais cyfnod datblygu yn mynd i fewn yn gyntaf, er mwyn i chi gael yr arian cychwynnol mwyn rhoi yr cynlluniau manwl mewn lle. A wedyn, ydych chi'n cael hyd at 2 flynedd i gwblhau y cyfnod datblygu. Yr achos yma wedi gofyn am flwyddyn a hanner.
A wedyn, ar ddiwedd y blwyddyn a hanner yna, neu bron yn fwydo, yna gais cyfnod cyflawni yn mynd fewn, a wedyn mae ganddo chi hyd at 5 mlynedd i gyflawni'r cyfnod cyflawni. Wedyn, yn yr achos yma, da ni wedi gofyn am 5 mlynedd, achos mae'n brosiect mawr. Felly, o ran y cyfnod datblygu, da ni'n gofyn, da ni'n meddwl bydd y costau llawn ar gyfer y cyfnod datblygu am 325,000, a da ni'n gofyn am 90% o'r costau yna gan yr gronfa dwertadaeth, sef 292,100 y bunnoedd. Lle mae'r match yn mynd i ddod wedyn ar gyfer y 10% sy'n weddill. Wel, da ni wedi dechrau'r drafodaeth yn barod efo Cyngor Celfyddydau, efo Macnox ar gyfer prosiect cymunedol mewn ffordd yn mwyn parhau'r gwaith arbennig mae Ioan a'r tîm wedi bod yn gwneud ar ymgysylltu, a tîm Angela hefyd, sori, ar yr ymgysylltu cymunedol. Ac mae yna arian craidd efo gwasanaeth treftadaeth diwylliannol sydd ar gael ar gyfer hwnna, felly dydy'r match yw'r achos yna ddim yn broblem. Wedyn, o ran y costau cyfnod cyflawni wedyn, lle yw'n gwared dros gyfnod o 5 mlynedd, mae'r costau llawn y braslun lle yn 9,044,570 o bunnoedd. Da ni wedi awgrymu byddwn ni'n gofyn am 80% o'r costau gan y gronfa dwertadaeth, sydd yn 7,087,884 ceiniog. Felly, mae yna fwlch o hwnna, fydd angen 20% o hwnna fel match, sydd yn match sydd ydych chi'n sbio arno, fel lot o bres. A mi fyddwn ni angen mwy na fydd yr awdurdod yma roed i mewn. Lle mae yna gronfeydd yn ymwybodol ohonyn nhw, mae Cadw wedi rhoi awgrym cychwynnol o Leand o John bod ganddyn nhw gyfalaf sydd o bosib yn mynd i fod ar gael i ni. Mae'r LEI, sef y Landscape Enhancement Initiative, mae National Grid yn ei redeg, da ni wedi bod yn llwyddiannus iawn yn Adran Rhys, a nathon ni yn gweithio ar brosiectau gan nhw ddiniwed cannoedd o filoedd. Ac hefyd, fel rhan o hyn hefyd, mae cyfraniadau nhw'n da yn cyfri gan y loteri, sef yr amser o staff, pobl fel fi, Edward, Ioan, a lot o bobl eraill hefyd, yn mynd i fod yn rhoi i fewn dyn nhw'n gwaith ddydd i ddydd, felly, ac yr elfen wirfoddol, felly, mae yna werth cash, os liciwch chi, ar yr amser sy'n cael ei rhoi i fewn hefyd. Felly, dyna sydd ni'n meddwl mae'r jigsaw wedi weithio, ond mae pob peth, wrth gwrs, yw'n beth anhau. Unig beth sy'n mynd dweud ydy, mae weledigaeth John yn hollol glir. Mae'r ymateb da ni wedi cael gan y gymuned yn ffafriol o safbwynt. Maen nhw'n falch bod nhw'n gwrando, ac maen nhw'n teimlo be maen nhw wedi gwneud y barod wedi cael effaith heb i chi wneud unrhyw benderfyniad heddiw. Ac mae'r ymateb gan partneriaid ag arianwyr yn swnio'n addawol. Felly, mae'n teimlo fel peth da pan chi'n medru gweld sut mae prosiect yn gweithio, a bod ddim yn teimlo'n dryslyd a sut mae pethau'n y gyd yn bod at ei gilydd. Iawn, diolch yn fawr. Owen, gan i gwestiynau ar beth ydych chi'n clywed heddiw, Owen, pidio mynd i'n menylu o'r sylwch yna. Tim o cyntaf wedi chi. Dwi'n gefnogol iawn o weledigaeth John. O'n i yn erbyn y syniad, o'n i o'r farn os o'n i wrth gwerthu fo, gael allan oherwydd y rhwystredig a beth fel yna. Ond ar ôl clywed mae John dweud, dwi'n gefnogol i be mae John yn trio wneud. A dwi'n cefnogol iawn o'r syniad o cadw Llyn Mair, fel sydd wedi cael ei awgrymu tu mewn, mae'n datrys lot o'r problemau gan y cymuned o gwmpas. Ond mae rhaid i ddweud, mae ddal pryderon gyda fi. Mae'n risgiau sylweddol fel sydd wedi cael ei awgrymu. Dwi'n sylweddoli mae'n risgiau efo HLF. Bosib ydyn ni'n cael, a mae rhaid i ni bod yn barod i ddweud, wel, dyna fo, os da ni'n mynd drwy'r cam gyntaf yma, y cam gyntaf efo beth sydd wedi cael ei wneud yn barod, fysa hwnna'n gallu dod i rym cyn dolyg. Os di hwnna yn dod i rym, dwi'n gry o'r blaid, fel sydd wedi gwneud y benderfyniad yn diwedd Rhagfyr neu yn Chwefro, i ddweud dyna fo, ffidil yn y to ar ôl yn ôl yn wachod. A dwi'n meddwl, os di hwn ddim yn gweithio, os dim ffordd arall i ni, dyna y penderfyniad mae rhaid i ni wneud.
hefyd, yr un o'r sy'n hynny, mae rhaid i ni, mae John di awgrymu fo'n dda iawn o'r hwn, ond a'i pwysleisio fo rheoli disgwyliadau y cymuned a staff a aelodau'r bwrdd hyn o. Os di hwn ddim yn gweithio, a mae rhaid i fod yn pessimistig yn sut beth i'n neud hyn, mae rhaid i ni pwysleisio'r ochr yna, wel, mae'r siawns da os ddim yn mynd ymlaen. Rwy'n eisiau bod yn sefyllfa lle mae pawb yn meddwl, o ia, mae hwn yn mynd ymlaen, a bang, mae'r mwlcol hwn wedi byrstio, a mae'na trafferth nawr i'n i gyd, a fydd hwnna'n edrych yn drwg ar y ni fel awdurdod os di hwnna yn digwydd. Felly, para fel awr, a gobeithio mae'r ore i fi, yn sicr. Hefyd, mae rhywbeth arall di codi yn ymhen, ond i'n dwi'n os da ni dwi'n meddwl amdan hynny. Oes e unrhyw fantais o setio fyny ymddiriedoliad elusynol fel cerbyd i hwn? Dwi'n gwybod da ni, fel awdurdod, gweithio awdurdod lleol fel yna, da ni'n gallu gwneud rhai bethau, ond fel elusan efallai fysa chi'n gallu cael pres, fysa ni ddim yn gallu cael trwy y cerbyd sy'n ni ar hyn o bryd ni yn eistedd i gwmpas y bwrdd rwan. Os yna'n awgrymu, efallai fysa hwnna'n werth edrych i mewn i, a dwi'n gwybod mae wedi gweithio'n dda iawn i rai bobl wedi clywed fel un, lle ni aelod o'r bwrdd fan'na, a fysa'n werth edrych ar. Ond cefnogol iawn, gobeithio mae'r gwynt yn chlothu at hynny yn ffordd iawn, a dwi'n cefnogol iawn o'r phobl sydd wedi gwneud. Diolch, John. Iawn, diolch yn fawr. A Teil Fedon. Ia, bai etigyn un am mae Tim di ddeud, a diolch i chi fel staff, roi pasio ymdrach i mewn. Rhaid i wneud ymdrach arwrol yma yma, i'm jyst i'r gymuned lleol, i'm jyst i Gymru, i'm jyst i Brydain, i'r byd i gyd, a i ni fel parc, felly chwilio'n banner yn uchel bod ni o ddifri am gadw cerdadau, antiroedd, a gwneud y gorau i'n cymunedau, a bydd rhaid allan o hwn fel esiampl i'r byd i gyd, bod ni y parciau cenedlaethol yn werth i cael yn gefn gwlad, a dwi'n meddwl bod o'n bwysig i ni fynd ymlaen hyn. Ac os dio ddim yn gweithio, os da ni fythu gwneud cyrraedd yr nod a cael yr arian a beth allu, iawn, bydd rhaid i gael drws yn ei wyneb, ond yr unig beth da ni'n mynd i wneud ydy wneud yr ymdrach yma wan, a ymdrach arwrol, a unwaith eto, diolch ymlaen llaw i chi fel staff am mynd â'r peth ymlaen, a wneud y gwaith sy'n ôl i'r llenni mewn ffordd, lly. A dwi'n licio syniad o Tim yn dweud fel ymwneudolaeth yfyd wedyn. Edrych ar bob un afonyw, sgynnon ni mwyn sicrhau dyfodol plas a dyfodol parc cymryd llun i ni fel parc ddangos bod ni'n rwdfrydig dros y fenter yma. A dwi yn ddiolchgar iawn i chi gyd. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Louise Hughes. Yeah, thank you, Chair. It's not a question, it's just I wanted to express my absolute support of trying to maintain and retain Plastina Bulch because it is such an iconic landmark in the national park, and I think, you know, if we don't try our best to retain it, then we'd come to regret it. So I get what Jonathan's saying, you know, we have to manage expectations, but I'm fully on board with anything that's proposed. Let's try our best. That's all I wanted to say, Chair. Thank you, Louise. Brian. Thank you, Chairman. I can certainly capture the vision for what is proposed, but I still have severe reservations with it. I'd like to know what the cut-off is, if you like, in terms of both financial risk as well as other risk of when we make the decision to stop. Because there's a danger when you start on these processes that you get so far you feel you have to keep going, and then you still end up with a problem. So I think that needs to be very clearly thought through if the decision is taken to move forward. I think the other one I'm still not clear about is, what are the opportunity costs of going down this road? In other words, what are the things that we won't be able to do because staff resources are being put into this? There's a danger it becomes like a plug hole, if you like, a vortex into which resources are put, both financial and other resources. And if that isn't brought fully out into the open, there's a danger again that we miss things there and we get caught out. And
The other one kind of related to that is we can see from the figures that you presented here that its place is a significant drain on the reserves. So that at the end of this process, should it all go in the right direction, and there's a lot of ifs behind that, the reserves will have diminished considerably. And I'm not reading the rooms that the financial environment for authorities in general, but particularly national parks, is going to go into a new heyday of finance. It's going to be constrained for some time to come. So those are the backdrop to this, which is why I think we need those numbers brought out in detail before. I'm not saying we should stop now, but those decisions have to be taken early. And I think related to that is the question of the development costs. We've got a budget now. Edward will tell us when that estimate was put together. But if we're not talking about spending money maybe for 2 or 3 years, we also see what happens with public sector investment projects that involve construction. They don't stay at the figure that you start with. So what figures do we put into that are also factored into the budget going forward in terms of worst case scenario, et cetera, in terms of the impact on the budget? And I think that needs to be done in a very realistic way before we get too far down the process that you can't withdraw. I've seen it happen in other authorities with big projects like this, and you get to a point where you have to continue, but you jolly wish you hadn't put out earlier. And I think we have to be very, very clear where that is. In one sense, it won't affect me because my time on the authority comes to an end very soon. But I do have concerns about the veracity of it for an organisation of our size in the climate that we're moving into. But I understand the reputational and I understand the community issues. But I think we have to keep a very, very level business head on this and put the emotional aspects to one side. Thank you, Brian. Mae John sydd yn ei fewn. Diolch fawr iawn, Brian. Dwi'n ddiolchgar iawn am y sylwadau, a dwi ddim yn angytuno ar gwyddo'r beth ydych chi'n neud. Mae eisiau tynnu emosiwn allan o hwn. O ran eich cwestiwn, pryd fyswn ni'n stopio, mae'r ymateb yna yn hawl, ond wrach yr ateb mwy syml ydy, os da ni'n methu efo unrhyw cam lotri, yn amlwg, da ni'n dweud ar y man ni, oherwydd hwnna di'r unig opsiwn sydd gennym ni yn ariannol. Felly, os da ni'n methu yn y cyfnod datblygu neu'r cyfnod cyflawni, mae plas mynd nôl ar y fardan. Ond hefyd, wrth baratoi'r gwaith lotri, os da ni fel swyddogion yn gweld, di hwn yn stacio fyny am be bynnag reswm, mae'n bwysig iawn fel ydych chi'n edrych ar bethau yn oeraidd mewn ffordd a yn fasnachol, a os da ni'n meddwl, di hwn ddim yn stacio fyny wrth ni baratoi'r cais, mae'n bwysig fod ni'n onest am yn hynny ac yn deud, a dod o nôl i'r awdurdod deud, da ni wedi edrych ar hwnnw yn ymwylder rwan, a da ni'n meddwl bod y cais mae'n gallu fod yn gynaliadwyr yn hyfyw, felly ar y pwynt yna hefyd, bys ni'n dod o gerbron yn aelodau, felly mae'n bwysig bod fi'n cadw lygad ar hynna fel prif weithredwr. Jyst yn sydyn, ar costau cyfleoedd ydych chi'n sôn am, Brian, wrach dylse fi wedi sôn am hynna wrth gyflwyno, da chi'n gywir, dwi'n meddwl bydd wneud y cais yma yn effeithio rhai prosiectau eraill da ni'n gwneud fel awdurdod. Mae yna adnoddau staff ac adnoddau ariannol yn mynd i fynd fewn i hwn. Mae'n rhywbeth tymor byr neu tymor canolig yn y 2 mlynedd nesaf yma, fysa mynd ar pethau eraill, ar prosiectau eraill. Felly mae'n bwysig, mae hwn yn cael ei weld fel prosiect sydd yn cyfrannu at bwrpasau ni yn ei hun, ond mi fydd o'n effeithio wrach pethau eraill, wrach fysa ni wedi gwneud hebddo. Felly dwi'n eisiau twyllo neb ar hynna, mae hynna yn ffaith yn dydi. A dwi'n teimlo mae hwn rhywbeth dylen ni'n gwneud oherwydd gweledigaeth hir dymor y parc a pwrpasau a dyletswydd y parc, ond mae yn effeithio pethau eraill da ni'n gwneud. Diolch yn fawr. Da ni am ddafod efo'r Rhys wan. Mae'r amser am mynd yn ni beth eraill. Na fo, dwi'n diolch cadeirydd, a dwi'n cymryd yr neges yna.
un peth o fod yn aelod newydd o'r awdurdod, mae gen i'r cysur, dwi wedi mynd i sbio ar hwn o'r tu allan am gyfnod. Ag mae yn cysurro fi bod yna drafodaeth aeddfed. Dwi'n hollol gefnogol o'r egwyddor sydd wedi cael ei drafod heddiw yma. A dwi'n meddwl bod Brian a Martin cyn hynny wedi codi yn union be oedd gen i dan sylw, felly dydw i ddim yn mynd i wastio amser yn fan hyn yn ail-ddeud dim byd. Mae risgi a pryd yn ei gwneud cyt ar hwn. Yr unig beth o'n i eisiau ychwanegu ato fo, mae yna sylwadau wedi cael ei roi i reoli disgwyliadau. Yr teimlad sydd gen i ydy, da ni'n symud hwn yn ei flaen rhyw ymbryn yn fama, a da ni bron iawn yn dweud, wel, mae yna benderfyniad corff allanol sydd yn dylanwadu a lle da ni'n mynd o fama. Gan i hefyd gynnwys rheoli negeseuon yn hyn i gyd, y negeseuon sy'n dod allan o'r cyfarfod mae heddiw yma, ond hefyd sut da ni'n cyfathrebu hynny fo'r gymuned, oherwydd mae yna gefnogaeth i'r egwyddor yn amlwg yma, ond egwyddor ydi ar hyn o bryd, does na ddim byd mewn gwirionedd sydd wedi cael ei osod na fydden ni roed yn het arno fo mewn gwirionedd. Felly, gan i gynnwys rheoli negeseuon fel rhan o'r strategaeth yn symud ymlaen hefyd. Dyna'r unig sylw. Ella sylw nid cwestiwn, lle. Just sydyn o'r pwynt yna, da ni wedi cael sesiwn galw fewn, a mae rhaid i ddweud, yr adborth ar yr ail sesiwn yn enwedig oedd pobl yn ddiolchgar iawn bod ni yn ystyried yr opsiwn yma, ond yn derbyn, os da ni'n methu, mae plas yn mynd ar y farchnad. Iowan, ti eisiau dweud rhywbeth ar hynna? Mae gen i sesiwn arall yn y haf, yn does? Oes, hwnna ydy'r unig un, os di'r penderfyniad wedi cael ei gario, fyna yn arall ar 20 o Fehefin, a fydd hwnna'n bwydo fewn i'r cais mae Newn yn wneud wedyn. A da ni eisiau rhoi, fe bynnag di'r penderfyniad, da ni eisiau rhoi diweddariad i pawb sydd wedi tanysgrifio i'r mailing list, pas o'n bwlch hefyd. Faint mor aml da ni'n ddangos beth allan i bobl ganmol nad ydym yn ei ddyddiad, os yw'n beth yn enw hwn yn holl bwysig. Fydd nhw'n llenwi nhw'n bwlch efo syniadau sy'n gwmpas. Os da chi'n mynd am y opsiwn yma heddiw, dwi'n meddwl bod rhaid ni chwarae sy'n rhyw fath o strategaeth cyfathrebu hefo'r gymuned ac sut da ni'n rheoli disgwyliadau ac yn y blaen. Felly mae hwnna'n darn o waith bydd yn digwydd ar ôl heddiw. Na'r cwestiwn o'ch chi ofyn? Mae gen i un peth arall, os di hwn yn mynd ymlaen, bydd rhaid ni cael cynllun prosiect yn da iawn efo swyddog prosiect. Bydd rhaid ni gael mwy o staff i mewn i wneud o, ond fysa unrhyw cynllun fel yna efo twist, lle da ni'n dweud, ie, na, bob dro da chi'n cyrraedd yn y cynllun prosiect, dyna beth dwi'n dweud. Jyst mae'n ateb y cwestiwn, pa bryd da ni'n dweud na, neu ddim. Delyth, mi'n ti'n? Ie, wel, fi'n ffant y cant tu ôl i'r weledigaeth a o'n i'n ddim yn aelod pan nath y penderfyniad cael ei wneud i werthu ras yn y bwlch, a ni'n ddim yn hapus efo'r penderfyniad na o gwbl, so fi'n falch iawn bod ni'n ail-feddwl bethau rwan. O ran rheoli disgwyliadau, mae rhaid i ni rheoli disgwyliadau pawb gan gynnwys aelodau etholiedig ar y Senedd ac yn San Steffan hefyd. Yn rhywun sy'n gweithio i'r aelod seneddol, so o'n i'n gwybod am yr lefel o ymoliadau ynglyn â'r gwerthiant, fel i chi'n gwybod, mae'n siŵr. So mae rhaid ni rheoli a rhannu gwybodaeth yn dda yn y cyfeiriad na hefyd. Iawn, diolch yn fawr. Cynnig ar argymhelliad ydyn. Mae'n dyn ni ofyn hwn. Mae Elwyd i cynnig ar argymhelliad, os a Eilydd ysgwlch dda? Os o John yn eilio. John yn eilio. Bydd pob dangos ysgwlch dda? Mae hwnna yn universal. Diolch yn fawr. Mae'n da ni'n mynd ymlaen wan i rhif 16, sef cynodion gwyllgor perfformiad ag adnodda oedd ar 19 o Mawrth 2025. So rhywun yn cynnig ysgwlch dda? Oes. Eilydd. Eilydd. Mae wedi gweld taw Elwyd ond mae Elwyd yn gwneud. Pawb sydd o blaid, wedi taw ysgwlch dda? Helo, mae'n berio. Os a bydd yn codi hwnnw wrth ymwneud. Dwi'n da ni'n mynd i 17 adroddiad gweithgorff ar y pumar. Aelod i gynnu hwnna, pyned o weld, a 4 Ia. Fi o'n nhw'n lan un o'r gilydd, ia. Sa rhywun yn cynnig ysgwlch dda? Elwyd i cynnig? Ag Eilio. Ag Eilydd, reit. Ag Eilydd. Pawb o blaid, wedi llaw ysgwlch dda? Pawb yn hapus, reit. Mlaen i 18 adroddiad hyd gweithgor lleol.
Cyflwyno'r adroddiad. Pwy sy'n cymryd y sori? Derbyn Derbyn, ie. Derbyn y gwybodaeth. A wedyn dyna ni, sa rhywun di bod yn... Gynnig Oce. O blaid. Iawn, sa rhywun di bod yn cynrychioli'r awdurdod ar ryw sefydliad arall efo adroddiad? Efo'r rheilffordd Cymru. Ia. Oedd o reit, ond un oedd yna jyst o'n transport to Wales, oedd yr unig person dod i'r cyfarfod honno, so dwi'n llawer o'n byd i drafod yn ôl. Mae'n dal yn sôn efo'r trenna y hwyr a'r cynnar, so maen nhw'n trio ail-edrych honno fo. Iawn. Diolch yn fawr. Sdi'n gylym, o'n i ar y fforwm mynediad y gogledd a'r Wyddfa am arnos dair wythnos yn ôl. Trafod sut da ni'n lleihau faint o bobl sy'n mynd i fyny crib goch trwy ddamwain. Lot o drafodaeth i bod, a dwi'n meddwl yn gynnu cynlluniaeth y dal. Iawn. Na ni. Iawn, mae'r cyfarfod yma, bydd yn ei ben, dyna dyn ni, mae'n gyfarfod achos. Diolch yn fawr. Ie, lwc. Dwi'n edrych sy'n ni wedyn. Ie. Mae'n dal yn cael ei recordo hyn o bryd. Iawn. Dwi'n meddwl sy'n Diwedd y gyfarfod. Iawn. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr.